Guys, good morning. Good morning, people. People out there. Ginoo ko. Sabi mo ito. Morning, good morning din, Liz. Good morning, Liz. Hello. Uy. Tulog ba akong isa, oh. Gahagok, bay. Hagok you, agay. Tugnaw kayo, Kurt, do? Tugnaw, Kurt, no? Tugnaw, sobrang pinakurog. Tugnaw kayo, ay. Sige na, mag-aulan dari. Naghagok, oh. Wala. Ay, murag nindot na rin manlaba ko. Manlaba ko. Kaya Sabado man di iron. Suba ma. Ha? Suba pa. Amanda manlaba sa suba? Ada, kapag kaya nga bit-bit-bit-bit. Bye!